Taparade marwata di minggu rogate sadarion masuk mahita. Hamuak kadongan nahi naholongan. Sadarion saat mahita tu minggu rogate namar lapatan martangiang. Mingguon paingoton hita astuan ni haporsiaon na mangulu ni roani jolma. Di pataridahon marhiti tangyangna. Atong totong mahita martangiang saliling dingoluta. Ale debata nami, mandok mauliate mahami tuho, jala pujion nami maguarmu namar muliai, marhite-hite tangyang nami saliling hami mangulu. Sayarahon madongan mi martangiang, dok hamuma, madok mauliate mahamu tutuhan niak katuan, Raja na mangatasi salut raja, madok mauliate mahamutu debata nia tuan muna, John hamuma tung nasokal do tuan debatata. Ale debata nami, upuji hami maguarmu manipatari, jala mandok mauliate hami di asini roham saliling-lilingna. Atong hamu nahianolongan, beta mahita sumubahon puji-pujian tu debata, Ima tangiang tadda ni mauliate ni roha tu debata mared de mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni todi parbadia, na tumopalangi do tanoon. Amen. Marsuara ulupoluk mahamu pabuahon patubegehon hatai, pasar hamu may rodi ujung ni tanoon, dok hamuma nunga di palua Jehovah na posona si Jacob, marulupuluk tu debata maho ale sandok tanoon, edehon hamu mahamuliaon ni goarna, marmulia bain hamu puji-pujian na haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargugon na suhatu dosan, holan ala asini ruam sabing do uban na terbain hami marpungu di jolom, marsada ni roha martangiang tuho, di parbabagaga hodo di bagasan hatam, mulu adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite goarmu, lehonon mudo na pinangido nasida, ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami,
Tangihon ma pangiduan nami, lehon manatau hanguluan nami, lehon madihami sa leling dia siang anon parbinotoan dihasitongan mi, doho dihanguluan sa leling nileleng na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredde mahita. Patik ni debata siang ulota di minggu rogate sadarion, dene sian sada Tesalonik 5 ayat 10 saat rodi ayat 10 lalu. Totong mahamu marlas niroha, unang masa dihamu martangiang, mardok mauliate mahamu siala saluhna, aido dipangido debata sian hamu, marhite-hite Kristus Yesus. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, maulahon na mampartupatik mi. Amen. Amen. Maredde mahita. Tatopoti madu satta tuadupan di debata, tapau di buema rohatta diadupan ni habang sahabadian nai, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, aman ni Tuhan Yesus Kristus, hodo debata pargogo na suhatu dosan, sitopan na sana adong parum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami, akan nahula hami marhite sian pangalosyon nami di patikmu,
Ima marhite siang tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Pagkateon nai peso ture, ro di pangaulion nami di hisa-hisa ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami, alai natar sol-sol bagi dohami noaing alani. Asima roham dihami ale debata nami, pardenggan basa jala parasiroha doho, alani anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhukna, jala suruh tod di perbadia tu rohanami be. Asa tarbain hami manguliho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe saat hami tuang uluan nasora suda. Na pinar bagam jak kana porsia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu asisan ni dosata. Satok kidohu tadi koko. Alai pa pungupungok kumaho musay marhite-hise asini roa godang. Tagan di parpiar ni murukku. Hutabuni obohitku satokin marado poko. Alai marhite-hite dengan basa saliling nileleng na. Asiokku ho. Ninna Jahoba si palua ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita. Hatani debata turpuk di minggu rogate sadarion iman atar surat sian Lukas 10 ayat sada saat rodi ayat walu dungi dihatahon matu nasida upama sada pabuat ikut totong nasida martangiang nasotupa lebak oddo hatana adong ma di nasahuta pangum sada dang dia biari debata jaladang diparduli hojolma. Alai adong ma dihutai paropuan nama balu, naro manopot ibana mandok, pitori au maralohon aloki. Jadi leleng dang rikok rohana,
Alainin nama muse di bagasar rohana. Tuturo dang hue biari debata. Jala dang peduli ahu di jolma. Alai hupitori nama balon, ala dineng yaw, atik beharo iba namaon muse manggariangi aw. Dungi didok Tuhan ima, tangion hamu ma padok ni pangum nageduki. Iya debata, tungso pitoran nama akan pinilitna, akan manjo ibana arian dohot borngin, tung pangeron nama dinasida. Hudok ma dihamu, magi rama pitoran na nasida. Alai tagamon jupang anak ni jolmai ma haporsiaon di tanoon di haroronai, ima saatna. Martua ma akan atumangion hatani debata, jala na upeosa. Amen. Maret de mahita. Ta tidak kon mahaporsiaptai, songon nahina tidak kon didongata sa porsiaon di saldok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargugu naso hatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehova nasasadai, iman tubuhon si Maria, nagabe-gabean sianton di perbadia, andorang sohabuan. Ido tuhata na tumon na bernit, di pangumuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubanu atoru dung di tanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo lahulu di jauh di bata Jehova, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jaladong sada huria nabadia, huria atau panihala Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sugut daging halak nang mate, dohot dihamuluan nasora sudah. Amin. Martangiang mahita, ale amang pardinggan basa, madok mauliate dohami diasi dohotolong ni roham, ala didongani ho dohami totong, bui hami marhahi pason, sahat tutikyon. Bui to kami Tuhan, mangulahon ulaw nabi, lumobi ma mangulahon parmingguon na totong dope sahat tu sadaryon mardalan dohot denggan
dibagas asi dohot holong ni roham, nang petuhan dibagasan masa sulit alani pandemi corona COVID-19 siaon. Alani aliamang totong dohami mangido siako, dileako Tuhan gogo dihami, dohot habisukon, tu pangula ni huriam, gabi boy Tuhan mardalan acara on dohot denggan, alaniasi dohot holong ni roham. Amang pardenggan bahasa, tuho mahami totong mangido pangurupion, disadok panggulmiton ningolu namion, asaho matuhan na mangajari hami na mangalehon saluhutna akan narikot dingat tonga-tonga ningolu namion, asa totong maho Tuhan marmulia marhite hami saluhutna ruas ni huriamon. Tuhan mangido hami tuado pamu nabadiay, asa homa Tuhan todim nabadiay ma totong namadongani hami, asa buhay hami Tuhan mangulahon saluhutna lomoni roham, lumobi ma Tuhan pamareta nami ditikyon alani si taonon panahit sori magoon COVID-19 siyaon. Urupi manasida Tuhan pamarentahan pusat nang songonipe pamarenta daerah, asa buhay marsada ni rohana sida Tuhan mangulahon ulaw ni jala positutu rohanami Tuhan tutiki ari-ari na mangihut di pangharapan nami i buhay maberakhir sa luhut naon, asa buhay mo sa Tuhan hami mangula ulaw nami songon na somal totong gabi marsangap po marhiteon isude Tuhan. Tuhan nang yanak kon nami na dibagasan parsikolan siya tingkat TK sahat tu mahasiswa dibagasa tikyot Tuhan takas do di botoho gabi targanggu do parsiajaran manang parsikolani gabi iulah kami may Tuhan di perubahan naikon marsiajar siya jabu alani Tuhan pasu-pasu masaluhutna aka guru pangajari nang songoni aka yanakon nami i gabi boy Tuhan mardalan persiajaran secara daring tong gabi Tuhan mamuji pasangapon kuar muda badiay nang songoni pe Tuhan dia kaparkarejo na totong Tuhan gabi muba carana gabi mangulas ya jabu nang songoni pe Tuhan dia kadongan nami na terpaksa Tuhan iko mangula nasida di luar ni jabu manang keluar homa Tuhan nama dongani nasida pada umanasida Tuhan sia naka parmarani suang songoni do musay Tuhan tung takas do di botoho godang aka perusahaan naikon mabuat keputusan nagabi merumahkan aka parkarejona manang PHK Tuhan. Asi maroham Tuhan dia kadongan nami nang hamagoan karejo manang PHK. Liam manidasida kesabaran. Liam ma Tuhan bisuk tu pamareta nami. Asa buhay na sida Tuhan mengatasi aka persoalan non dohot denggan. Jalatong dopi buhay hami Tuhan marlas ni roha mamuji pasangapon guarmu na badiay. Suang songoni do musay Tuhan di tonga-tonga ni ruasmu manangadong dinasida Tuhan di hanak hami aka namardangol manang namarsahit asi maroham Tuhan apuli manasida marhite holong nasiako nang songoni pe Tuhan diaka dongan nami di bagasan parsahiton urupi manasida pasu-pasu masih panganon nangubat na pinakkenasida asabuhi nasida marhamaluman tu ari-ari na mahiut. Lumobi Tuhan tu aka paramedis na di garda terdepan di tikyon. Pasu-pasu manasida aliamang padau manasida sian aka virus coronay asabuhi Tuhan mangula nasida dohot denggan boyulahon nasida ulan nay
gabi marhamalumon akan terpapari Tuhan, gabi marsurak-surak marlas ni roha mahami, mamuji pasangap poko totong di perdalanan ni ngulu namion. Urupi mahami saluhu na Tuhan di bagasan persoalan na tungso di boto hami adi ganon marhasal puan. Alani aliamang perdingan basa, godang tutu Tuhan rencana ni ruasmu, manang rencana nami, rencana di negara namion na tertunda di tikyon. Alay Tuhan, titik-titik kina mangihut, titik kina dibuhulmu, pos dorohan nami aliamang perdinggan bahasa, boy do musengi mardalad doho denggan, jala marlas ni roha mahami mamuji ho. Amang perdinggan bahasa, totong dohami Tuhan, mangido pangurupir di ho, di aka ulaw nami si ganupari di tikyon, tuho mapasahaton nami sa luhut nay, lumobi matuhan parhalado ni huriam, nago tiki, asi maroham, pargogoy manasida, parbisuki matong nasida Tuhan, mangalehon akan nalobi denggat totong, di ari-ari parmingguan nami, asa totong nasida Tuhan, gabi parmahan na denggan, di tonga-tonga ni ruasmu, di jolom aliamang perdenggan basa, nang soni saluhu na Tuhan, di aka si taonon nami di bagasan on, masih maroham dihami, patau mahami Tuhan, lehonommu dihami, marsi haholongan, marsi urupan, asaboy Tuhan mardala do denggan saluhu na akaulaw nami. Alani aliamang perdenggan basa, digijang ni saluhut na, pardosa na gudang dohami aliamang, jumolo urasi mahami siyan hagaleon nami, asa tamahami Tuhan, gabi habaoran ni pasupasum, tama mahami gabi anakom, marmulia maho Tuhan, marhite ulaw nami ganup marsada-sada. Di bagasan Yesus Kristus, martangnya kami Tuhan. Amin. Tajakon mabarita nauli sadarion, maret de mahita. Martangiang mahita. Debata Jehovah ama nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Loas mahami marsaur dohoto di masa ni kopitkon. Asa toktong hiras rohanami majalo hatam manguduti aka ulaw nami. Gabe toktong marpos ni roha hami huhu makamulatehon. Dengan ni basam nau kujalo kami di bagasan Yesus Kristus marsaur mahami dohoto marhiti hatam nabadiai. Amin. Hatani debata nagabe barita nauli di parsaurata ganup saluhut ruas ni huriata ima tangiang makamulatehon pabahenan ni debatasi na tersurat di sada kronika 10 mamuka maisian ayat 10 sahatu ayat 27 tapai hutihu ma dungi masuk ma Raja Daud tu bagasan udung-udungi lau sudul maibana dia lupan ni Jehovah nin nama
tungise maahu pola ali Jehovah debataku jala tungise ma pola anggo pinoparhu ubahe tung dibuako ahu dohot rotuson aku ni mau tikudo pei di roham ali debata pola huhu marbaga-baga ho taringo tu pinopar ni naposomon taringo tu nama sasugut jalanunga ditatap ho ahu songon panatap ni jolma ali Jehovah debata na digijangi tungaha dope aku ni sidohonon ni sidau tuho ala huhamolatehon nabi nasabasa homu tu naposom alai tahe ditadahodo naposomon ali Jehovah ala niahu naposomon jala hobar tu lobo ni roham nunga di baheko saluhut halongangan bulun laho pabotohon sudi akka habal gaon ali Jehovah danga dong nang kosada tudoson ho jala danga dong debata dukon niho hobar tu saluhut naung binigi ni pingkol nami jala tung di dia ma adong jupang sada bangso di tanoon songon bangsom Israel pola tung debata sadiri borhat laho manubus sada bangso ainon nado dohot laho mabahen warmu marbarita marhite sian halongangan bulun dohot na sokal laho pabalihon akka bangso parbegu maradupon bangsom tinubus mu di Mesir jalanunga di padiriho diho bangsom Israel bahen bangso rodi saliling nililingna jalaho ali Jehovah gabe debatana sida atong ali Jehovah say paho mahata naong pinar baga-bagami tu naposom taringot tu pinoparna sahat rodi saliling nililingna jalabahem ma hobartu na pinar baga-bagami olo say sitong may jala lam tu tibulna guarmu rodi saliling-lilingna asa dohonon ni halak songonon Jehovah Sebaot do debatani Israel ibana toktong debata nama kokok Israel jalahot do ia pinopar ni naposom si Daud jol mami ay hodo debataku nunga di papatar ho tu pinggol ni naposomon babua ikon pauliomu di ibana sada bagas ala nido ubahin kumroh ani naposom martangiang dia dopamu ope ali Jehovah hosadiri do debata jalanunga di baga-baga di parbaga-baga ho tu naposom hata na ordeng na dingganon atong nunga sapala lomoro ham mamasu-masu pinopar ni naposomon asa hot dia dopamu rodi saliling-lilingna ay manangise na pinasupasum ali Jehovah ima dapota pasu-pasu rodi saliling ni lilingna kuria ni tuhata mingguta sadarion namadok margoar rogate martangiang mahamu ia goar ni mingguo manunggulihi taganup di masa ni situasi virus corona manang COVID-10 di partiktion asa manoktok kita martangiang tudus do partangiang ni tuhosa mabahem manguluhita partangiang ni do hosa ni partodiota
molo so martangiak kita na umate do partodiota. Martangiak kita ala anak ni lebatahita. Songon anak na hita ikom makatay do hita tu ibana amai molo so makatay sa danak tu amana ima patuduhon na so denggan parsauran na tu amana. Tudus do tangyangi na buita ko barhon tu arus listrik molo so adong arus tu bola lampui dang marsinod dang bola lampui sumatusido na porse molo dang martangiang ibana dang marsinod dang nguluna disungguli ido hita asa martangiang partangiang taido patuduhon na anak ni lebata hita didok emeritus pendeta Dr. Justin Sihobing sian partangiangonon na do botoon haporsiaon ni sadahalak tutuhani ninna. Dumutusido hamuak kadongan na pinasahat ni turpuhon dung tipak si Daud maringanan di jabu di sakapi rohana ma pajongjong joro ni Jahuba. Sakapi di pasahap maitu panurirang natan. Hape borngin nai disuruh Jahuba ma sinatan pabuahot tu si Daud. Na so jadi si Daud pajongjong bagas joro ni Jahuba. Alai sada sian anakna na manggati si Daud do anon suronna paulihoni. Nakpe lang diloas si Daud paulihon bagas di Jahuba alay na toktong dodonganan ni lebata si Daud manguluhon bangsoi jala pasupason na bangso Israel ubege tona ni Jahuba ima si Daud martangiang ima turpuk naga becamita dihita sadarion hobartu goar ni minggu taido juju dohot turpuhon di pasahat tuhita ima manoktong martangiang ima ripuni barita nauli manoktong martangiang alanita buak ma manang na piga bagian sia turpuhon na parjulu di bagasan uduk dohot serep ni roka ido na parjulu taida may di ayat 10 tungise maahu pola ali Jahuba de batakku jala tungise ma pola anggo pinoparhu ubahe tung dibuat ko ahu sahat rotuson di bonaido di turpuhon siap bidu 10 siya sakap ni Raja David naing pajongjong bagas joro alai daksuman di pakilalahon ibana maringanan di bagas nani ingananna nasian hawares hape poti parpadanani ima di tonga-tonga ni ribbe-ribbe do ingananna dimulanai ditudupi panurirang nata do sakap ni Raja Dapiton alai Roma hatani de batabor ninna itu ibana madok na so jadi Raja David manang Raja Daud pajongjong bagas joro alai pino parnado haduan ima Raja Salomo alai dakolani di paboto hodomuse kon pahoton ni Jahuba do harajaon ni Raja David rodi saliling ni lilingna ima namar tudu-tudu tutuhan Yesus ido upay diguari Yesus anak ni Raja David pitor di pabotohon panurirang natam masudi hata ni Jahuba tu Raja David
ubegei matur puhon masuk Raja Dapit tu udung-udung inganan poti parpadanani laho martangiang madok mauliate tu Jehovah turpuhomma isini tangiang hamolateon ni rajai pamuhay ni tangiang ni Raja Dapit diaya saplonom marumakon suku-sukun manang retorik tungise maahu pola ali Jehovah debatakku jala tungise ma pola anggo pinoparhu ubahen tung dibuako ahu rotusom ditanda Raja Dapit do dirina jolma na mekmek dijuluni debata dirajumi do na sopatut ibana majalo pasu-pasu naong jinalonai ima gabe raja jala na naeng jalo onna hobartu baga-baga ni debata lapatan dan nataida di son naeng dohonon ni Raja Dapit burju naiho Tuhan tu ahu dohot tu pinoparhu da marhite sian hatani taniangon deng tarida ma toruk dohot roha ni Raja Dapit songon raja ibana dona tumimbo sian sadok raja na pinimpinna alai dangga begijang rohana maradupon debata na patut niyan sahala raja maradupon mandapot ragam pasu-pasu na istimewa wajar do mologumudang silehon-lehon ni debata tu pinopar ni raja siat tu pinopar ni si hatoropan patut jala wajar do alainak pesongonite tak do Raja Dapit merasa tidak layak dan tidak patut di hadapan ni colma itandai bana rudirina lapatanna nakpe raja ibana alai tongro dihormati ibana debata disadari na adong dopena tumibo huasona sian ibana toru ni rohaido patubuhon roha mauliate Raja Dapit hola baga-baga dope di pasahat debata marningo naikon hot harajaonna nunga pitor di pasahat puji-pujian tu debata songon Raja Dapit ombahita akamang inang takas manada dirita di julu ni debata met jala dani sehita yang do di julu ni debata alai tung masay belgado holong ni roha ni debata tu hita ubahe boy hita saunari mangulu ipas boy marminggu nadiba dapotan hagabeod dohot mamora dohot lana akana asin lumbubi di situasi COVID-19 sianuain boy dope hita marhahi pason maka molatehon dengan bahasa ni debata taha molatehon masa luhut na itu debata tarok ma di bagasan hapor seota songo padok ni Raja Dapit di ayat 10 nomi tungise maahu pola ali Jehovah debatakku jada tungise maahu pola ali Jehovah debatakku jada tungise ma pola anggo pinoparhu ubahetung dibuat ko ahu sahat rotuson hamok kadongan na paduahon di bagasat tupuk totaida ma panidangion ni Raja Dapit didok ali Jehovah dangadong nang busada tudoson ho jala dangadong debata dukon ni ho ima di ayat 20 dung didok Raja Dapit tungise maau songo panadayon na di dirina na soise maradupon debata di hati dakon ibana mamuse habal gaun ni debata ala ni habal gaun ni debata dang adong na songon ibana boha akamanginang nang naposubulung porsea do hita hola debata taido debata parbugu na sohatulusan
Ya jala barani do hita makatidak kosong panidanion ni Raja Dauton Rabu do honota wajar maatong panidanion ni Raja Daud songoni ai Raja ibana mamora jala marsangap ibana hitau kuroha boha dang raja dang mamora dang sangap boha mabahenon madok songon nanidok ni Raja Dapiton urian itu hatta rikota ingol ada orang so Raja si Daud ya do ibana marmahan mengadupi parmaran dumubi si anak kasinga doh gopul jalan posa siani ya do ibana gabe buronan negara manang DPO didok daftar pencarian orang ima uju dilili Raja Saul buronan ibana dada ala kesalahanna alai ala pangiburuodo jadi unang taetong holan nasonang ngulu ni Raja David ubahen bui ibana makati dakon songoni alai sian sudi hamauloni di pabaki lebatama ibana gabe raja di pahot harajaonna ainunga di hamonakon libana parukiloni hita pe naing mata haporsiai margugo do debata pahisaton parunguluota tunaduminggan ala danga dong dukon ni debata tai molo mangalului pasu-pasu kita unang betuak ka debata na asing manang tu sumangot ni akka upu nau marujung golui alai molo mangalului haluau kita ipe unang ma tu akka nagumugo di Portibion ai hola debata do nagumugo jalan natuk mangalehok pasu-pasu dada hola Raja Goaron nadapotan asini roha alai sudi colma narotu ibana tuk do huaso ni debata mangalehon narikot dihita tapasaha masudi nguluta tu debata pargugu naso hatu dusani songon Raja Daud sahalak parmahan hian alai dipabakit debata gabe raja suak songonido nakita ikko pabakito ni debatado hobartu lomo ni rohana tadokma di bagasan hapor seota songon padok ni Raja David di ayat 20 ali Jahoba danga dong sa nanggo sada tuduson ho jala danga dong debata dukon niho na patuluhon berengot tadisi marnida guk hamuliaon ni lebata atong ali Jahoba say pahot mahata naong binagabagahomi tu naposom taringot tu pinoparna saha rodisa diling-dilingna di ayat 27 nakpe nunga di bagabagahot debatato Raja David alai tong dope elik ibana mangido asa dipatulus debata hahotan ni pinoparna dohot harajaonna dang nasopor siya ibana alay na mangilik do dang mamaksa ibana nakpe naung lipadaton debata marhite panurirang natang omma patuduhon hasirepon ni rohana maradupon debata sauk do dipatulus debata baga-bagana ima marhite haroro ni Tuhan Yesus si paluai hok do harajaon ni debata rodi saliling ni lilingna hamuak kadonga saha porseaon dumu tu mingguta sadarion ima minggu rogate na marlapatan jami taong tangiang makamoratehon ni Raja David ala dipahot poparanna nang harajaonna marhite rogate
nang turpo jami taon. Dito gihod do hita asa marroha mauliate di situasi COVID-19 waeng ala basa-basa ni debata naung tajalo di perdalanan ni nguluta. Jalan bolo tajalo pe akka basa-basa ni debata soto ngadok kita na merasa hebat. Jala majalo na sanadong di hitaon soto ngadok kita na margijang ni roha. Balik sa di bagasan hauduhod do serep ni roha sudi mahita ruas ni huriata HKBP pematang siantaron di tangiakta madok songon nido ni Raja David di ayat 10 tungise maahu pola maralupud debata dohot songon ayat 20 dangadong nanggosada dukon niho ali debata. Amin. Martangiang mahita dihaporsiai rohanami do ali jahuba debata manami diaka sakapmu naung binagabaga hobo marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami na toktong donganammu hami disude gulmi ningulu nami lumubi di masa ni COVID-19 siaon pada omu siak kami mara parsahiton dohot hasusaan ala ni COVID-19 siaon asa tok kami marhite pasupasum margugo marpos ni roha di bagabagam di sude gulmi ni gulu nami porsea do hami na tok tonggong komamu hami saluhut molo pe di ganuk jabu nami be hami marsaor dohot to sai na jalo omu tangiang elehelik nak pangiduan nami sai patulusommu doi mardongan asi dohot holong ni roham atong hupasahatami masa luhut ngulu ni huriam dohot ruas ni huriam asa toktong marhiras ni roha disude gulmi ni ngulu nami lao majalo ragam niaka pasupasum di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Tahalas soma hatani debatan nauk tabigi nakingan marende mahita laus di soma hita papungu pilihan parjulu dohot paduahot.
Tadokma mauliate tu debata di bagasan tangiakta ai debatado na patongon akka asini roha dohot dengkap basana dihita jolma na tinopanay. Mauliate ma di Tuhan debata ay marbaga-baga do ibana taringot tu na masa sugot jalanunga ditatap ibana au sian habang sana na digijang. Di parbaga debatado tu hita na bahenon na halongangan na bulun laho pabotohon sudi habalgaw niya sinirohana. Di hamamasa ni parukilon wain hinorhon ni mara na binuan ni kopit sa pulusia. Say posma rohata martangiak tutuhata madok ali jahuba danga dong nanggusada tuduson ho jaradanga dong debata dukon niho atong nunga sapala lomoro hamma masu-masu kami asahot dia dopamu ay manangise na pinasupasum ali jahuba ima dapotan pasu-pasu rodi saliling nililingna atong ali jahuba say pahok mahata naong pinarbagabagami taringot tu kami saha rodi saliling nililingna jalabahem ma hobbartu na pinarbagabagami. Tatangyakoma piliata ali di batama namin na di Banwa Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasahat hami ma siyan na nilehom mito kami pilian nami tuho say jalomay kiabi uap na husus di julung pasu may jalaramoti asa hu parhasyang hami pilianom pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asa lam hutadahami gudang ni si lehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen laos rahmahita madok tangiang hato patay alia manami na di Banwa Gijang say pinorbadia magwarmo say Roma harajaumu say sauk malomo ni roham di banotongaon songon na di Banwa Gijang lehom matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami unak kami tugihot tu pangujunan padua mahami sian pangago ay horo na punah harajaon dohot hagugoon rodi hasangapon saliling nililing na amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuhita. Jala asima rohana marnidahita. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuhita. Jala dipasaorhon madamena tutod ditabe
Amin. Oh